Finalmente, e assignment pa e video di evaluashon formativo i feedback. Bo ta bai mira kuater sheet riba e website di cdpc.ipaaruba.com. Anto e idea ta lo siguiente, pasa riba e kuater sheetsnan kinan, mira si tin dos tool ku bo no konosé ainda, ku ta promé biaha bo ta skuchando di nan, klik riba e link, bai wak si ta un tool ku bo por usa. Awor, tin un triki den esaki, Tin tool pa uso individual, esaki men e studiante ta hasi e test individual, i tin di nan ku bo por hasi den grupo di studiante. Men di check ambos, anto nos mes ta bisa lo ta great si bo check un individual of un di grup. Si bo konosé tur individual e ora einan bo por bai solamente pa esunnan di grupo. Anto manera nos a bisa, klik riba e link anto mira si e ta algu ku abo por usa den bo lèsnan si bo bai online. Pa bo tin konosementu di e opshonnan ku tin na bo alkanse. Finalmente, mi kier a gradisí boso pa boso atenshon. Nos ta Sentro di Desaroyo Profeshonal Kontinuo. Bo por keda den kontakto ku nos via Facebook, kaminda nos ta post konstantemente over di nos trainingnan i kualkier tipo di trayektonan di profeshonalisashon ku nos ta ofresé na Aruba. Si bo ta interesá den algu i bo ke tin un kontakto mas estrecho ku nos, bo por mail nascholing at iparuba dot com. Anto nos lo kontestá bo mail i traha un afsprak pa un intake. Finalmente, bo konosé e wèpsait kinan. Keda wanta bista riba dje, pasobra nos ta sigui pone mas material interesante i lèsnan pa boso gratuitamente. Danki pa e atenshon i te un otro biaha.